Praise the Lord, Hallelujah. Kaitor kaham bini hamjak ma bai playa. So ani Kristen ta khuk tai bukrok tini kaisa sungmung tongo. Kabunga borok ni. Brother, Christmas sentam ni bagi palalai. Bible se rejak kerei ngangke. Abo ba chung ni bagai abo meaningless sebla. Tam ni bagi chung Christmas no palai. So ani Kristen ta khuk bukrok. Muito narak de abo chung taklai bisini simi palai mania. 2024 se chung abo no cheng mania. Omo hazar bisini sekang palai jagi pemani. So ani Kristen ta khuk bukrok muito narak di chung je poito klaimani abo joto Bible rejak kerei. Muito narak di. Motha se Bible no ruo. Aboni begi ching je motha je khlai tong mani joto kok nang Bible lo man lak. Tani begi a Bible chungno chini poito no thang drop choli drop kese chungno rejak but joto history of Bible lo chung manglak. Oro kaito ni kok rejak tongo chini poito no krak kainani bagi but chini je motha o khlai tong mani je lai bumarok abo oro rejak krei. Judi nang a Bible no simi nai nang poito khlai khangang kengki abo nini muchung mati but omole sotik ya omo kubuya. So ani Kristen ta khuk tebur ching Bible ni kok no semana nango but ching motha ni laibuma rok no poirina ni nango. Praise the Lord, Hallelujah. Abun bagi Bible tu se rejak kre inge ching tam ni bagi Christmas no palai nai. So ani Kristen ta khuk bukrang noro no sana ni muchungo. Yesus Kristo soyong bo kaitor but soyong bo 100% human body no. 100% bo borok no. So ani Kristen ta khuk bukrok borok engai osung sara achai ke bini death tongo. Borok engai osung sara achai ke bok koi tarigo achai kha bo jagao achai kha abo thai tongo. Engai mano chini Bible lo Jisu achai mani death amono fix ni sijak krei tani bagi ingka ajoro tabuk ni ha asuk January February ro krei. Ajoro ni lekhamung na alada. Ajoro ni shimung na alada. Tabuk ni ha asuk technology ro krei. Oben Kristen ta khuk tai bukurok motha jodi chungno o Christmas terno palainani rekhanganganke chung abono yachak nana nango pia chini borok ke abono yachak nani jagao chungte bo sungmung serwo so muito narak di kaitor motha bai tongo kaitor motha no guide khlayo siddhanto eba koklam sap thaniwo kaitor bini pholak kathano rohoroi chubachu khlayo chingabo samung bachabo porikhenugo borok jepru borok koklam sablo yapur pholak kathar phai borok no chubachu khlayo borok ni a koklam kaitoni muchung mati chapchak nani bagai so muito narak di mothao je decision najak mani abu babak no kaitoni hamari ni bisingti pholak kathani bisingti no so a Christmas palai jak mani abo hazar bisini sekang chini chuchu song abono palai phaimani no amo palai phaimani Jisu ni achai mani salno palai phaimani no so abon bagin Kristen ita khuk tai bukro amo kuno chaya ya jodi nini bagai tekesa din kaham tongo ngangke ning palai di azoro Jisu ni achai mani sal hapono cheng poito khlainai Kristen rok agi ni simise 25 tarik Disember ro Jisu ni achai mani salno moito khlai palai phayo ngangke cheng bahai no motha se palai go cheng bob no palai tekesa ngobu no sanam cheng jodi abo asuk chaya ter palai mani ngangke asik bisi kedekma romai palai pheka chaya angke kaitor obono engna regla khamo hazar Jisuno poito khlainai bororok o terno palai tongo jodi abo chaya kaitoni muchumati angangangke kaitor obono khlaina regla khamo tani bagi chini kaitor maya ganang jodi cheng samung chaya khlai tongangke bo chungno phola kathani bisingtei lama phunogui ro omo samung chaya hanai sawiro pia muito narak di hazar bisi o ter palai jagi phayo December ni 25 tariko so asuk no chaya ngangke kaitor warning rekhamo pe tabuk sajora cheng history laibuma pori naikenugo Christmas ni talo kabangma borok charai Jisu no nugo kabangma borok hamia hambo kabangma borok chukna hawo thangmani nugo so ani Kristen ta khuk bukuro aboni bage o ter no cheng accept khaina nango Jisu Kristo sengsara achai ka abo 100% abo guarantee no abo 100% abo sure abo Jisu Kristo sengsara achai ka abo ni bagi ching bini terno palai man abo kuno chini chaya kre abo kuno operat kre pia neng mokol mutu bisudo Bible no chini nasigi tonghangke bahai engnai o Bible chini poito ni bagi belai kaham belai nangkukma haipano chini mothani laibumale a Bible sejak kre kepia jeng Bible simi se pori nai mothani laibuma nangli angangke o Bible boroni phai abo muito naradi abo motha baisi sanam jago motha baisi re jago tabok norok ni sumung phai nai prada ni nobo chayako bahai ke kaitoni kok se sekang kok kubui
but Timothy hai ni sio o elambak ni kokthar sijak mani bebak no phola kathani phan bai kobol jagi so kaitor soyong bo sia pia borok ni bising tui no phola kathar bai kobol loi o elambak ni kokthai sijago jodi motha krei nga ke o elambak ni kok hanon no khasa kani putup saka klai phegla kamu motha ni borok no tini o elambak ni kok no achugoi sikha tai tini chingabono mankha motha krei nga ke tini o elambak no chingmangla kamu so abon bai motha ni decision je namano ignore ta khaidi deny ta khlaidi tani bagi o motha abo thansa ke koglam sablai no phola kathani hamari tongo bini yak tongo bini chuba chu tongo abon bai chingabona accept khana nango praise the lord hallelujah abon bai ang koina muchungo je christmas no tui bkhau udrumudurung itonarok please angoro no koyanoro udrumudru tangdi abo kaitoni plan no kaitoni muchung matui no abono ching accept khana nango jisu kristo sangsara achai ka achai mani terno ching palayo ching eastern church ong nugo eastern church tabo orthodox borok ngai ke epiphany hinato epiphany abo ke jisu kristo no nok tharaya farmani borok ka abono stebo hodom dodom ke palalayo kiching western church ni chini culture ong ngai ching 25 december ni christmas no ching hodom dodom ke palayo ge borok ngai ke january ni 8 tariko se epiphany ate no borok kotor ke palalayo so abon bagi different culture different tradition different way ke borok kai jisu kristo ni achemani salno palalayo so abon bagi ching western church ni je borok ching tabuk je tripura o tongnai tung chini je elakara tongnai tung borok ke ching 25 tarik December no jisu ni achema salno ching palalayo so amukunu chaya abo khlaijagi phake agini simino abo tabuk bo ching o christmas bisingte hamari rok manai tongo ching dinai khaimen ya ching christmas palai ma bai tini chung nuka chini borok ni besuk poito krak ngai tong besuk borok ni khaba chai tong kaito ni kok nok khanana ni jora manai tong so abon bagi ching a christmas no bahai ke abo bible kri abonom khlaya ni ching bahai ke khibir nai no obole chaya abon bagi kristan ta ko bukuro ching yachagi nana nango abon bagi jodi nang a christmas no ti bakha udrumudru ngai tong khai a jisu kristo achaimani sal non nang jodi yachagi nemen yang ngangke kabama kaito ni hamari ni langmo mi sengai tani bagi jisu kaitor soyong pia bo soyong borok bahan bethini borok so bahan bethini borok ngi sangsara achai khangke bini tarik tongnai din tongnai so abo din fix din samia pon bat jisu salsa achai kha o sangsara 2020 se khang abono cheng poito khlayo abagi abono muito o tonani bagi o 25 December palai jago praise the lord hallelujah kaitor norok dotona hamari khlai tongthong ambai christmas ni salo poito krak khai jisu ni mungno lobdi bini mungno bajudi tongthok di tai jisu kristo ni khapango ya chakti kaitor norno hamari khlai tongthong amen